ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯩꯀꯩ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯦꯖꯤꯁꯂꯦꯇꯤꯚ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ MLAꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯁꯤꯟꯇꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯗꯥꯕꯤꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝꯁꯤ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯕ MLA 19ꯅ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯁꯤꯟꯇꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯗꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯑꯥꯎꯠ ꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯖꯔ ꯔꯤꯁꯐꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯇꯦꯜ ꯔꯤꯁꯐꯜ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯗꯥꯕꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯇꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯔꯒ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ MLA 19ꯅ साइन तौदना थादरप सेरोलदा सोशल मीडिया थादरप सेरोलसिंगदा मखोगी लुसिंगबा नत्रगा अखोगी लुसिंगबदी हाइद्रे हंदकिसिना मरुइना MLA सिंगसी हान लेरबा मिनिस्टर सिंग सिंतोगा अनोबा मिनिस्टर सिंग सिंतोपियो हाइबगी दाबीदनी अदुबु हारिबा हिरमसिदा डिमांड फॉर रिसफल रिसर्फेसिंग हाइबेरमसिदा इम्पेक्नेस की स्टूडियो नेना बलिंगसिन बिरिबसी आई हेक थनन लिंगसिन बिरिबसी निगोबम भूपेंद्र मिटी स्पोक्स पर्सन MPCC नि अहमद भूपेंद्र पत्राब नोसरी विथ डॉक्टर आरामबम नोनी असिस्टेंट प्रोफेसर डी कॉलेज ऑफ आर्ट्स लोइना गेसिंग मताई लिंगसिन बिबा ओजा अरिबम रविंद्र शर्मा इडिटर पोन फमनि गेस होमपु मनुहन तराब नोसरी मरोइना येंबा यारिसे अहमद भूपेंद्र दलासगे MPCC की स्पोक्स पर्सन दा हानसु हुजिक लैरिबा कांग्रेस की अदुगा BJP कांग्रेस तगिसु खरा सोंथोगा BJP ति यावरगा लैरिबा अदुगा मरोइना BJP लेड गवर्नमेंट सिदा हुजिक भोंगता मखोगी केनोसी मेजॉरिटी होइना मी केनो MLA निफुगी सिट लेरगा लैरिबनी अदो हाइरिबा 19 MLA सिंगसिनासु याम कन्ना डिमांड तरि ममांगदा थेंखां कैरेक्टर हौगिबा 2000 सही सिगी जून दा हाइतरे लोकसभा इलेक्शन दसु उखुल द फंबा कैबिनेट मिनिस्टर खदी यावतदना मखोई लुसिंग मसिंतु हाइबि दाबी तौदना लैरे दिल्ली द चतना याम सांगना सिंगम तौखिबा लैरे अदुगा अनौबा अक्टोबर थादसु याम कन्ना सिगुम इरांग से दुम लैखि अदुबु हाइरिबा सिंगसिना कराइबौता याम फुलफिल बदी मान ओइदरबा सनदबदी नते रिसफल तौबा अदुगा कांग्रेस की मतमदसु अखोगी ओ इबुबिना पालिंगे मतमदसु सुमाइना रिसफल तौबा मेजर रिसफल नत्रगा माइनर रिसफल जम चनरे अदुबु हजिफौता मोइना थिल्लिबा मरोइना हाइरिबा दाबीसी मथंग इलेक्शन दा BJP की असौबा स्ट्रॉन्ग होल्ड ओइनबा मोइगी MLA सिंग हन कारकनबा अदुगा हजिक लैरिबा ट्रांसपेरेंसी मिनिस्टर सिंग ट्रांसपेरेंसी वाले कोऑपरेशन पीद्रे हाइबनी कराइ बक्तो उबे याइ बसी किसे मरोइना जस्ट ओपोजिशन की याम लिंग लैरिबनी मणिपुर गवर्नमेंट सि तौजिक से करमा येंबे मसी मतंग हजिक लैरिबसी ngasi हाउस दा लिस्ट ऑफ बिजनेस दा कॉलिंग अटेंशन मोशन ओइना ऑनरेबल MLA श्री जोय किशन सिंह अमसुंग ऑनरेबल MLA श्री मेघचंद्र सिंह अनीना थांगतखिबा मधुगी कॉलिंग अटेंशन अदुदा करंबा टॉपिक करी इशू दा हारगा फाइनेंशियल क्राइसिस इन द स्टेट सिगी मतांग दा कॉलिंग अटेंशन थांगलकपदुदा डिस्कशन मयाम अमा तौनाखरे मधु टीवी दा येंगबिरिबा मयाम मणिपुर की प्रजा पुनमकना येंगखरबा वाफम अमनी अखोइना येंगदौरिबसी हजिक लैरिबा रूलिंग पार्टी की MLAs हाइबा तारे रूलिंग कोलिशन की MLAs हाइगेरा अदुना रूलिंग की तरफ तगी लैरिबा MLA सिंगसिना मोइना केम तौरिबसी ngarang na hangi nate moi की दाबी असी मतममदा चीफ मिनिस्टर सिंदो हाइरंबा हजिगना मुक मंत्री खरा मुक सिंदो हाइरंबा अदो हजिगना मुक मंत्री खरा सिंदो पियुना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर दा सही ता मोइना रिक्वेस्ट फॉर ए मेजर oblique total reshuffle of ministers request for a major oblique total reshuffle of ministers hairiba minister lo ina bag reshuffle tau haiba natraga majorly maruiba khara adu boy khoina yengadawri basi maside mayam gi mamang de lairiba masigi letter se chumra lamba that is a different story but hajig newspaper da media da even house su masi mayam gi irang si aikhoi mayam ne yengba phange adu boy khoina yengadawri basi hajig MLA सिंगसिना हाइबसी MLA सिंगसी opposition की MLA नतेबा मसामकनासु हाइरे लैरिबा सरकार असे सुमाइन तौदना करप्शन की लेवल से असिगमति वांगे मंत्री खरदी मखोई की लेवल disproportionately properties मयाम अमा पेक्शनदना लैरे अदुगो ओन्ना तैनबदा हजि MLA सिंगसिसु मखोई की केंद्रदा वर्क प्रोग्राम खंगदे नत्रगा डेवलपमेंट की प्रोग्राम की मतंगदा मणिपुर गवर्नमेंट दा पैसा पीबीयू फंडिंग पीबीयू हाइब्रे तौबिरक्तरे अदुना मखोई की केंद्र दा डेवलपमेंट वर्क से पाइखटप ngamdre अदुना आइखोइसु मंत्री फम पीबीयू आइखोइसु मसिगे चेयरमैन हापियू अदु अरगदे आइखोइदसु एलोकेटिंग पावर खरा लैबयाय अथॉरिटी खरा लैबयाय हाइरे अदु आइखोइना जि येंगदुसि मणिपुर गवर्नमेंट से मसिगे मतंग सिददी
corruption ki level da high oire high base mantri amana amu corruption ki level da high oire mu high madudagi finance minister oiram madudagi finance lokthokidana ngasi honorable chief minister ki makhada finance leire adubu matam maduda finance ki kari karamba mismanagement tawki haibi matangda inquiry kai gum satha kitadi adugi inquiry dugi madugi status karino haibse manipur praja mayam da khangdi house su thamdi adagi haji aikoina yengadori basi bharat pumbagi oina economy da ding ngasi khoigi bharat se su matik sothare gdp asi finance ministry na ama hai aduga somda khoigi economy adagi statistics ki maikai digi ama hai ada masigumba bharat sarkar asigi economy sothara matam sida manipur da su paisa leite haibase masina ta maram di kariguma paisa leiraga di karigidamakta no manipur government na makoi makoi ni concern mla singdu ki kendra work development da funding tobi du se karigino ba aduna ai khoi ni yengadori basi charge asi hajik moi mla na hairi base masi amuk yengse makoi ki demand se yamna valid oibra justified oibra di oiba karigino haiba matam sida di hoi minister ri safal tawdu ri chief minister amagi prerogative ni adubu matam amada ri chief minister loktho o haibagi moi camping tawruri baneba chief minister loktho o haiba sida chief minister sigi mathakta makoi gi allegation mayam charges mayam amasu leiri baneba adubu ngasi gi modi sarkar asidi tawge da tawbanga mamadugumba sarkar ne khudakta koi gi samna harbada article 370 लौथोकपा सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक ngasai purakpa adigi bharat pumbada hauji nrc tawgani bu hairiba even hauji matam ngasi ki lurba matam ilp hai ne pira basida kari karamba base air no ngasi house ta hangba kana madu gi reply da honorable cm na aikoi nrc chanaraba matungda adugi base air do tholakani haibugumba adon masigi matang asida ngasi aikoi gi bharat pumbada ngasi irang thoba kansida manipur dasu ngasi haji MLA singsina makoina kem tawriba kangmu kharna di khalam yai MLA ma oiraga assembly da chattaba se laibak thibane adubu MLA singsina makoi gi kendra da chatpada bukta wareba praja da kari development work no ba piru doise makoi gi kendra da kasumna tawba ngamjadra ba kansuda assembly da chaluroga makoina mu kari dabi tawroga doino kari hanguga doino ba yengba yarisi pulap oina government sing asomda pulap oina masi government se highly corrupt oire masi di moral ground da masi gi leiriba sarkar ase ai khoi di resign do phom tho e haina haijeningi aduga makoina corruption gi charges mayam ma thangalei se haji kem tawriba MLA sing sina neba masi privately ga nate publicly neba aduna hiram masida ai khoi manipur praja singsu masi makup na hom yamna singna leiribanina mayam su dum khangi aduna masigumba mayam sidagi ngakthok naba sigumba clarity transparency leina da bigdamakta investigation tawale hai adugi kasumna report leite aduna aikoi di makoina taliba dabi ase tasengna makoi su ware maram di paisa nungsa lairaktre aduna ngasi manipur government asu makoi gi dabi se sumningi power hungry ne haibumukti masi maram di mi amani khaki dabi nate mase substantial la koi gi number of MLAs kini maram do democracy di makoi gi voice su koina masi jenuni tafam thoi aduga makoina elias tawri basingse masigi mathak du thigat pham thoi haina masi okay masigi si maram su sai aduga masi tawrai si karigino haibdugi maram su thigam thoi no zaro bindra lakcharam ke hairi basing si maram sabagi wafam su dum puthoi aduga tawna da basu na teri sabul taw aduga masai da sakti yamna mika bagi wafam su pan banati makoina hairi si only masai transparency laitre aduga makoi cooperate tawdre haibani mamang da di yamna chauma demand taram si leaders into haibagi yam chauna tarami hariba MLA sing out of 40 siman da si demand tor 19 ni mamang da camping tawba BJP MLA mayam su laikre with charges mayam tawriba sing si maram sai ne khanbi bra aduga loina na hojik hi manipur assembly si assembly da phama wari ba se mayam gi wari ni assembly ga yaudana demand tor si thamoi da hat yam thina soga torpa sala aduga tasena government si gi failure ma uba phangbagi wafam leibra kari habini swai da zarap assembly boycott to ba hitai yaudabase sumai tawdana kogi ministry safal gida kogi boycott ka tawdana sanction basi magti aidi hadak no ahan bo oibra yauro ka have yam haina dum yawi ko assembly yauro e adu tawre ga adum yaubuni adum yauki do hadakti yauki dre masida gasai gi barbeli amana mag matakta marasi ba khotpa adu ada loi tok tok khraga ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ MLA 18 ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 2022ꯒꯤ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯕ 12
Assembly election da. Assembly election da akoigi kanosi full majority oiba ngamna ba amona full majority oiba ngamna ba MLA singje amuk halakpa ngamna ba aduna ministry se measure la total amari safal to biro akogi March ka akogi January 15 baw manung da haibane sigi nung yo wafam sine akoi khana ningai uri se Yes. Hujik le yo phibam sida moi election thengna vote ka nei moi thaja jadre haiba mo yauri sai da masa thaja jadab da natana majority phangba ngamni haiba ki thaja bus moi de lai jadre hujik MLA sing disable to ne demand to kambu chigi wani ko hujik le yo phibam se sum chathaw matam da moi vote ka nei haiba ki moi upa phangdre majority lakani haiba chu upa phangdre maduna tangai phadana masi major la total la amari sapal to biu haiba pot ne adu sida haijin ninge wafam de koi sarkar mayam thengna gare sum badi sapal ki ihau se dum leitam tin lai adu manage tawra tawra dum sat ki mapan phukte khara langam musu dum mapan thok tun assembly ga ta boycott tawdre khotna taw wafam du leite handak na tawre masi sumna praman wana hajab ta da bini phusa ba imung ama imung du tu dana ba kannana ba hona ba de amma somusu taida samana ba tawing basung sakti pai bakara pai da bakara sen thok bakara thok da bakara adugi du nga sai yumbure ba nataga yumbure dana phajana toroga amma somusu kai dana ba sinbi ragati mapan tholoi do ba sinbi da dana tholak pra hai bagi kanu sine aina pena da bakara leira bra. pena da bakara leira bra hai ba wafam du ni lakchini se are na hawai mamangai dona mantri se poi do sia de hujite akoina ahan ba koi 91st constitution 91st amendment act si chatne dini mamang de lei ba koi SPF 1 ki government to lei mantri kunthra ni thoine madu down sizing to rokan da 12 ta handar in ne total strength to ki 15% khatana mantri oigadawni tawibusung 60 nataga 60 makada leiba assembly da 12 na 12 di heloi da bune haibane ala koi manipur 12 di helinga le tadana ngasai gi 2003 gi July dagi Yam precious number wani bane ba hauji pawu se mantri tarani to si mun se jawn mantri tai to di helikrim ne ba parliamentary se ge hafta mate rai yengoi kota ka de la di disqualification cha bu sam do ki da wale aduna lai wo film se loru mantri pi di ya de pi ne da bu gi ka do laite adai MLA or mantri wani ba mantri wani ko se su wani ba su bu ka no su lai lai tab na ti adu su matam gi la ibdo madu irian jana themdok themjin tawdana pena da mayam do pena da mayam do pelandana moida hujik urei ba vote ka ba ngamroi hena khanjare se ai lei kadong karoi do no haibagi pamum tingbi ba ngamati masoi tawro hebste yauro lal hauro ba aduna sumba se aina hajining badi yubure bina magi management se khara soi ba leibra khara wat ba leibra madura maram orga atai mantri oribo mayam se moi moi thok pangchau chau lei khra bra atai yam to yeng khra bra ka haiba adu a big question adu ba question nama leire habduni pena da badi khara leire habni janu ni laksagi marui na hojiki se hairi BJP masama na BJP ticket ka ba MLA ni panam sign tori with Congress tagi BJP da split torok pa haitare hoji BJP ne na khanjara pa MLA taret yauri with Trinamool ticket karaga BJP wala ba yauri adu NPF ki tase na government da di yauraga ministership phangaudraba MLA ahum yauri with Trump and ladies here adubu hairi bab search tori wafam di hana haijaki padi mamang da hoigi guessing thamjari duni leadership to haibi dabi mayam torame leadership to haiba dabi si haiba 19 si mak oram da basu yai adu BJP banung di hana yam nangana tam character laikre adubu laiba hojiki transparency laitre adu cooperation pidre even Zaro Bidun Habi by Koi next election the collapse of the lady aduna Karim Kharit to you have never pena the Bible homeland. Pena the Bible wafams the MBRC Manipur politics key the governments you can say Ipapatre like Ancestry Papatre having wafam do Lakato Bakari having his rider. Wafam Kara Tambe Kudamina Masida Laiba crisis is a coalition politics key. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯌꯥꯎꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯑꯦꯂꯤꯁꯟ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡꯁꯤ ꯔꯟ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣꯗ BJPꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯦꯛꯆꯨꯑꯦꯜ ꯅꯝꯕꯔꯁꯤ 21 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯁꯤꯠ 10 ꯋꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯅ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤ ꯄꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯤ
ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯤꯒꯦꯜ ꯀꯦꯁ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯗꯤꯁꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯁꯤ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯕꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯄꯦꯔꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟꯅꯦꯅ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯋꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯒꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯏꯁꯨ ꯑꯃꯗ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯔꯤꯁꯐꯜ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯣꯄꯤꯛꯇ ꯄꯟꯕ ꯔꯤꯁꯔꯐꯦꯁꯤꯡ ꯑꯅ ꯑꯃ ꯄꯟꯕꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯒ ꯊꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛꯀꯨꯝꯕ ꯁꯨꯔꯝꯒꯅꯤ 에피소드ꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯖꯨꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯖꯕꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯑꯦꯂꯤꯁꯟ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯪꯈꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯗ ꯒꯦꯝ ꯏꯁ ꯚꯦꯔꯤ ꯀ꯭ꯂꯤꯌꯔ एजेंडाजी हम सिंपल ने हाइतारे तबुदबो ngसाइगे तामो रबिनोना हाइबा कांग्रेस स्पोक्सपर्सन हाइबा ngसाइगे इलेक्शन विनेबिलिटी की वाफम जिंग ngसाइगे मणिपुर की लैरिबा लार्जर फाइनेंशियल इश्यूज हाइबदे सेनथुंगी फिबम सिदा तामोनसु हाइबेट पनबिगिबा सेनथुंगी क्रंच अमा लाकपसिना मिनिस्टर सिंग नत्रगना लोकल एरिया डेवलपमेंट की फंड जिंग ट्रांजैक्शन तौबदा अवाब चैथें खरदी लैब्रा हाइना खनजे अदु ओरगदी ngसाइगे इलेक्शन विन तौबगी वाफम जी लॉन्ग टर्म ददी इफेक्ट सोइन तौनी तौबदबो हौजिकसी लाइव वाफमसिना मिनिस्ट्री जी रोटेशन तौ हाइबमगा नत्रगना फुल लोइनम चेंज तौजे हाइबा आइना खमदा अनी जे यामतिना सेल्फ कॉन्ट्राडिक्टरी ओइ मखोइन थांगलिस हाइबदी अमना अखोइ ओंथोनोसि हाइबमा अमना लोइ लौथो हाइबमा अदुसु मथंग इलेक्शन द कानबगी दमता अदु मथंग इलेक्शन जी मिनिस्ट्री सिला कमाइन कादुनो हाइबजी लॉजिक ते उ फंगदे यस यस राइट अदना अदुगा बसैदा तरानिथोइ खतनी तरानिथोइ तरा चीफ मिनिस्टर लेगा तरामाथोइ खतनी सिनले सिलसो ओके तरामापनी डिमांड तोरिसि तरामाइन विनेबल ओइ अदुगा ngasi aina pongna न्यूज़पेपर हौजिक ngасai uk pajabada yaubasi maru oina thangalisi tamoi न्यूज़पेपर yaubasi मिनिस्टर अनि अहुम सिलु अनि अमा र अनि हाइबनि मेजर मिनिस्ट्री जे अदु ओरगदी ngasi जिदा मी सोशल मीडिया थादोरगा कोइना पाइरिबा ची सिदा इरिबसिगा हौजिक लाइबा हाइनरी सिगा याम कॉन्ट्रडिक्शन हम थोइ हारिबा अदुना आइना यंगजबदा ऑफ कोर्स अखोइदा लैरिबा हुजिकी फिबम जे कोएलिशन पॉलिटिक्स ओइबता नतना पार्टी वीकनेस हम लै हाइसिनिसि याब पार्टी ममांगी लैंगाक लैरिङैदा पार्टी इज स्ट्रांग इन लैगे लoi द लीडरशिप वाज आल्सो स्ट्रांग मनुंगदा यामना पॉलिटिकल बिकरिंग तौय कोइ खंगी अदु ओरसु somehow leadership and the party could manage it अदो हौजिक लाइबसिदि पार्टी ने मैनेज तौब ngамद्रे अदो ngasiगी मिफमसिदा करिगुंबा बीजेपी के माइकेदे याउबिरमगदि हेना सिगी एक्सप्लेनेशन जी पीबी गदबने अदु याउद्रमनिना पार्टी की वीकनेस लैबगनि पार्टी की मी मेंबर्स इन याउनो ओपन न थोनरिस अदु ओरगदि मसी बीजेपी एज अ पार्टी देयर इज इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट अदुना मपान थोले हुजि अदुदि आइना लाक्सनिंग बसे हौजिक पावर की स्ट्रगल अमा न्यू फेज अमा लाई अदुदे इंटरेस्टिंग ओरिजिना हौजिक सीएम की वाफम जे थादोम हानन सीएम की पोस्ट सिदनि तौरमी पॉलिटिक्स हौजिक मसी थादोगे मसी एंगा सेंट्रल लीडरशिप की गाइडलाइन अमा लेमदो माले डिक्टेट अमा लेमदो माले सीएम की वाफम सिदि अखोइ नेगोशिएबल ओइते हाइबगुंबा मा अदु ममांगिदा यानखिबसु सिगुंबा हाना यानखिबा पैरामीटर सिंग लेरमगदा हाइना इचिंगनबदि लै खुदम ओइन हारकांदा अखोइ तंखाइ चलकांदा खरम पाइमिनसि ओन्थोंजिन तौसि हाइबगी अदुबो पाइग्रकांददि मसी होंदोंजिन तौबजे अराइबदि ओइदब अतोपा अमदना हौजिक मिनिस्टर जे सिल्लगा मणिपुर की डेवलपमेंट करम डायमेंशन फगलक्तोइनो हाइबजे हौजिकी डिसिडेंट ओरिबा एमएलए सिंगना हाइना हाइरदि फजन हाइबिरो ने थबजरि सो दैट एजेंडा सेट तौ ngамदब अदो मनु हुना अदेदि अखोइ इसरिजे खनजरि जे मनु हुना थंबिरो सिनी व्हाट इज द एक्चुअल प्रॉब्लम अजे डेमोक्रेसी की प्रॉब्लम ला करप्शन की प्रॉब्लम ला लीडरशिप की प्रॉब्लम ला पार्टी की प्रॉब्लम ला अखोइ द इन खंबदा मरम सुया साइड तौदि मथंग इलेक्शन द कानबनि हाइमना अदुदि सिदि यामतिना याम का हेना पावरफ्लो मरम अमा अखोइ कन्विंसिंग ओइदि आइना थमजनि आइना लाक्सनिंगबदा अखोइ की कांग्रेस स्पोक्सपर्सन हाइबेट हौबिरमी हौजिक ngasi कॉलिंग अटेंशन मोशन थांगलै बसि याम इंटरेस्टिंग ओइबा यामसु क्रूशियल ओइबा हौजिक मणिपुर की ओइना हौजिक 2019 सिदनि अखोइना चौराना ngasi नुमि निपानी हेले मसिदा अखोइ आईएलपीएस से अखोइ पीरनी हैना गेजेट फोंग्रे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना अदो अखोइ हौजिक रामाधप लाकपदा अखोइ मिनिस्टर सिदा अखोइना ILP की पास अदुई मतुंग द परमिट इशू तो हाइबजिगे ए सोशल मीडिया द न्यूज़ रिपोर्टिंग तामो थिंगनदबो थिंगनदे नि खले अदु ओरगदि हौजोजिक चंगै बम यामजे अखोइ कंटेंट तौनबा मसीबो अखोइ परमिट पिनबगी अखोइ मेकानिज्म जे अखोइ पुथोप ngамजद्रिमनेबा अदुबो हौजिक लाइरिबा पॉलिटिकल अखोइगी सिंदोक्सी अखोइ मिनिस्टर अम ओइगे हाइरिबा कांगबुसिना लाइबा की वालोरिबा क्वेश्चन सिने मोइ ओपिनियन कै लेगेदोरि हाइजाइदि पौमिसिनजु हंगबदे इंटरेस्टिंग ओइगदो माले अदना कॉलिंग अटेंशन मोशन से ऑपोजिशन मेंबर ना हंगई से करिगिनो हायदि
ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯂꯤꯡ ꯑꯦꯇꯦꯟꯁꯟꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯡꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯔꯖꯦꯟ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟꯁꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ MLA ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯁꯨ ꯃꯃꯩ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯏꯪꯕ ꯃꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ CAAꯒꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯅ ꯆꯣꯡ ꯐꯟꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯕꯦꯇꯜ ꯐꯤꯜꯁꯦ ꯗꯦꯜꯂꯤ ꯔꯣꯝꯗ ꯁꯤꯐ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯔꯠ ꯀꯦꯁ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇ꯭ꯔꯤꯄꯨꯔꯥꯗꯁꯨ ꯀꯦꯁ ꯐꯥꯏꯜ ꯇꯧꯔꯦ ꯁꯨꯄ꯭रीम ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯧꯔꯦ ꯀꯦꯁꯁꯦ ꯍꯤꯌरिꯡꯗꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯆꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯋꯦꯜꯐꯤꯌꯔꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯋꯦꯜꯐꯤꯌꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯊꯝꯃꯛꯏꯕ ꯁꯣꯏ ꯉꯁꯤ 19ꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯏ 19ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯤꯔꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯝꯃꯒꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯀꯟꯐ꯭ꯌꯨꯖꯟꯁꯦ ꯊꯣꯛꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯁ꯭ꯇꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ Okay, Manipurgi issue oina oide masi personal issue oina tawbanina masi khara hena mayek senga tawani mamang su demand hanjan tawre adubu center gi oiba leadership ki adugu madugi dik kare haitare bom khoi center gi wafam khara dagi madugi demand sing to hantok daraga tawba ya ba sanghan ba ya ba disi bok sanghan ba ya ga na sanghan ba ki wafam ama pan ba aduga Manipur gi public ki khara khanda ba man ba mongda siguma thoklai haibdi wafam dani matang yam te tak brem lo jage break batung yam hanjarake impeni su mi ta adum lebiyo ब्रेक में मैं अमुक तराम नौसरी डिमांड फॉर रिसफल रिसर्फेसिंग है MLA तरामपन साइन तौदुना असेंबली मिफम तसेंग हारगदी याउदबसी बॉयकॉट तौबगा सम्मानी हाइबा वाफमदनी अदुबु पब्लिक की मियामगी असुकुबा तंजा हाइबा तारे अंदगी CAA की असौबा इरांग सुलैबा विथ ILP की इशू फाउबा सममनदना लैबा मतंगसिदा समाइना असेंबली थादोक्तुना वारेप लोगदो मयाम तौगदो मयाम तौदबसी यामना फजबा खदि वाले हाइबा वाफमदनी अदुबु मसागी बोरो लनागी बोरोना विथ पब्लिक इंटरेस्ट बोरो समाइ तौबसिदा करी वाफम करी इंटरेस्ट करी अखोगी वाफम लेबे ओपिनियन लेबेगी हाइबा वाफम दनी सेकंड राउंड हाइतारे भूपेन लाक्सगी मरोइना हुजिकी मखोइना हाइरिबा डिमांड सिंग MLA सिंग तौरिब सिंग सी मोइसु अमरोमदा पब्लिक इंटरेस्ट ती ओइदे ट्रांसपेरेंसी क्वेश्चन अमा दुम खरदम यावरे हाइबा दनी दुका पावर स्ट्रगल हाइबातारे मखोइना येंबा यारिसी हाना खरना पाइरमे खरा मु पाइगे विथ अखोइना ममांगदा कोऑपरेशन पिनद्रे अखोइना हाइबा वाफम ताबिद्रे हुजि लेबा मिनिस्टर सिंग हाइबि सर सु दुम पल्ली दुगा लनाई मोंगदा लैंगा खासन चथबगी वाफम सु दुम पल्ली अतोप अतोप पेपर सिंग ततुगा मखोइगी एलिगेशन हाइबा तारे दुगा MLA सिंग नंबर ओइन MLA सिंग ngam wa ताबिद्रे हाइबा क्वेश्चन दुनी अदुगा मनि अखोइगी हाना अखोइगी मणिपुर पैडीलैंड कंजर्वेशन ऑफ पैडीलैंड वेलैंड एक्ट 2014 की वाफम पॉलिसी की सी वाफम जिन नमहलगा मखोइना मोय प्राइवेट प्रॉपर्टी यामना एस्टाब्लिश तवे हाइबे वाफम दुम पलिदो चार्जिंग सिटी दुम चार्ज अमा मी मथक चार्ज अबो लेम लोइब खम नारो दुबु मरम साबरा हाइबे वाफम दरी थेंखांग अहुमलकता हंदक थान थेंखांग अहुमलक तौबा अदुगा मसिगो मयाम सिना पब्लिक त करी खलिबगे हाइबे पब्लिक न मखोइ सी तसेंगना लीडरशिप पब्लिक न दी लीडरशिप दोप पाम की प्रंत्रगा हजि लेबा मिनिस्टर सिंग अदुम यारिब्रा मखोइ MLA सिंग खक्तन यादब्रा हाइबा वाफम दनी करी हाइबे नि स्वाइद करी विजन ले कनागुम्बा मना चार्ज तरोप मतमदा करप्शन चार्जेस लाको मतमदा प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट की मखादा मधुगी सेक्शन दुगी मखादा चार्ज थांगलकने मधु आइना थांगतप याब नते एज एन इंडिविजुअल अमा ओइना अदुगी दमक डिपार्टमेंट कंसर्न लैरिबा मे बी बट अदुगी दुना दैट्स अ लीगल पॉइंट अमुक सकरे हजु एखोइनी येंगदौरिबा से चार्जेस थांगलैबा सिंगसे इचम चंबा मी इंडिविजुअल अमुक नतेबा यस elected representative yamna responsible oiba legislature law making body da member oiba honorable MLA khaine ba adra makhoi na ngangai iba statement khudi makse akhoi na irai lai ne hekta e moi personal interest ni haina lawba se su masi lan gini haina khali kari gino haiba matam da manipur haiba state sidigi ngasi bharat ki sarkar cabinet minister oiba kana yaw khrage ngasi bu amte yawdri hayeng aisu MP oiro kanaguma ma MP oiro manipur dagi ai koisu cabinet minister amadi yawhaninge ba adu yawba ngamaktre haidana koi union minister of state amasu yawhaninge ba natraga minister of state independence charge amasu oihaninge ba praja ai khoi gi apamane ba madumain tawdana kendra khudimakta makhoi gi MLA do praja singduna ai khoi gi MLA se mantri oiragadi ko haibase masidi पब्लिक की डिजायर ने डेमोक्रेसी है पब्लिक की अपाम पब्लिक की पामे MLA फोंदोप मदु प्राइवेट इंटरेस्ट ने दैट विल बी एंटी डेमोक्रेटिक ने
second ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ngasi centrally sponsored schemes mayam ama leire narega khangde natraga yum sabagi housing scheme khangde bharat sarkar na pitharakpa centrally sponsored schemes mayam asi karigumba manipur da beneficiary singsida phajana ningthina 100% yoramagadi ngasi asyamna wari busi waramoiba ana central government na pirakada maduguma senthang adu ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯤꯡ ꯀꯃꯤꯁꯟꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯣꯔꯠ ꯏꯁꯠꯀꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜ ꯐꯟꯗꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯣꯗꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯀꯛꯊꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕꯁꯦ 이코노미컬리 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ grassroots levelꯗ rural economic demands ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯟꯊꯔꯦꯕ demonetization ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯀꯦꯖꯤꯗ ꯂꯨꯄꯥ 100 ꯌꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯥꯝꯗ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ न्यूज़पेपर यारकपदा येन केजी अमने लुपा 500 यौरेबा हजि तौरिसे अदुना मसिगी मतांग सिदा अखोइने येंगदौरिबसे इशू लई हाइबा खक्त नतबा हजि नॉर्मल कंडीशन सिसु तिलौगी ममल चनंगी ममल अलुगी ममल असुगी मति हेंगलप कानसिदा रूरल द क्वाइडगी लोएस्ट स्टेटम द लैरिबा बायर सिंगदुना मखोइदा लैने नबगी मदुगुंबा डिमोनेटाइजेशन चटखरबनिना रूरल डिमांड्सु लैरक्त्रमिना ngasi भारत की होल economy se collapse tawre adu economy collapse taw ba hebsi aduna economy collapse taw basida gi ne ba loina bak thola ibse failure se adu gi pote failure se madura natna government gi makhoi mantri oiri ba singsina mla singsina haire se makhoi na tawning tawdna leire moina haire power nati authority pairo makhoi na tawning leire makhoi na pection na leire masu mayam si even charges mayam ma thangalai de su mantri oiri ba amana mantri am da thangal pugumba मंत्री ओडिवामना चीफ मिनिस्टर में थांगलपुंबा एमएलए अमना मोगी रूलिंग मसेन लगी चीफ मिनिस्टर में थांगलको मसिगुंबा चार्जेस मयाम से अखोइना सरकार अमा प्रशासन अमा एडमिनिस्ट्रेशन अमा चलाइरगदी मसिगी चार्जेस मयाम जे चुमनगी चार्जेस अमुक नते अदुबु कांग्रेस की इरादा है बता रहे अखोइगी कांग्रेस का इरादा रिसफल तौबगी वफम दे तुम लगी ऑब्वियसली रिसफल तौबा सिदी आइना प्राइम मिनिस्टर आइना चीफ मिनिस्टर आइगी प्रेरोगेटिव नेबा एज पर द कॉन्स्टिट्यूशनल procedure की मतुंग इन्नदी अरब मसी की मतांग सिद्धि सुमनगी चीफ मिनिस्टर की प्रेरोगेटिव ने हाइबदो मधुना कॉन्स्टिट्यूशनल पॉइंट ऑफ व्यू द थमग्रगा हजुक तौरीब डिमांड से आई मंत्री ओहेलु नत्रगदी आई नगोना सपोर्ट तौरोय हाइब खक नतेबा आई न नोय मंत्री लौथोउ नत्रगा नखोइना मंत्री ओइबदा अखोइ पामदि हाइबसे नखोइ मंत्री नखोइ पैसा सुयामना ताले नखोइ मंत्री नखोइ सिगी चार्जेस मयाम लेरे देयरफॉर नखोइ अमुक ओइबिरनु असेंग एमएलए अखोइ अमुक मंत्री ओइजरगा लेबाक प्रजा मयाम सेवा तौजगी हाइबगी एंगल अमसु हाइरिबा सुमनगी रिसफल खक नतेबा अदुना सिगी चार्जेस सिंगसे अखोइ न मसी इराइ लाइना लौफम थोकते ट्रांसपेरेंट दिस इज अ टेस्ट ऑफ ट्रांसपेरेंसी फॉर द existing state government है मरमदी सिगे government से common minimum program लेतबा अदुगा ममिंग थोंदबा मदुगा सरकार ने मणिपुर की रियासत transparency लेतब common minimum program लेतब मसागी ओइबा अपुनबगी फिरे भाइबे तारे बदु लेतबदुना अमना अदगी coalition government से उपना coalition government खुदी मग सिगी डिमांड लै हाइबगी वाफम से दुम कोइगी गेस सिंग दगी सु फोंगतोक पिरि अदुपु नोनीदा लाक्सगे टेस्ट ऑफ ट्रांसपेरेंसी है तारे मसी ट्रांसपेरेंसी लेतबसिना समना दबो जाबु पेंदाना हाइबिरिसे हान पाइरम में नखोइ पाइर मैम नखोइ पेंद्रे अखोइ मुक पाइगे अखोइ मुक तौगे मखोइगिदु पेंदब खरा लेरे हाइबे वाफम दम लेबेनिना पेनदबदि खोलाउदनि पेनदबसि ऑनरेबल एमएलए मसादु खक्तनति मसागी खोलाउद विथ मसागी केंद्रदा मागी मी लिसिंग कुंथ्रानिपु वोटर लेरिबनि मदुगी खोलाउदनि अदुना मसिसी तसेना ट्रांसफर मसिसी ट्रांसपेरेंसी वापि खुदमदुनि हाइबेदि अदु करि हाइबेनि स्वाइदा मसिसी तसेना ओजा नोनिना हाइबेदि ट्रांसपेरेंसी क्वेश्चन नति हाइबे वाफम दि फोंदो पिगे दु करि हाइबे आई अहानबदा वाफम से अखोइगी कांग्रेस स्पोक्स पर्सन ना थंबबसिदगिदि खरा वारिसि खनबा याबा वाफम मयाम थोले खुदमोइना अखोइगी कांग्रेस की माइकेदे थम्मिसिदा आइना सुम उजबदा पॉलिटिकल पार्टी अमगी ओइबा वांगांग खरदि यावे अदुदा आइना अनिसुबदा आइना लाक्चनिंगबसे हुजिगे लेरिबा लैंगाकसिदा प्रॉब्लम अम लेरे हाइबसिबदि अखोइ लो यानबा यागदो माले हाइदे ट्रस्ट डेफिसिट की क्वेश्चन अमदि लेरे अदुदा हुजि एंकरनजु केकेनजु हाइबि खिबा लैंगाकसिगी कैबिनेट रिसफल तौबा हाइबजि द चीफ मिनिस्टर हैज अ बिग रोल माना तौदोइ माइ मखादनि लेइसे हेड ऑफ द गवर्नमेंट से महाकनि अदुना हौजिक लेरिबा वाफम से ngसाइगी सिग्नेचर से अखोइगी मांगदा लेरिबसि 18 नि हाइना तमलोबे आइको 19 ओइदोइब्रा अदु अरगदि हौजिक से 19 वर्सेस 21 हाइन लॉर्स लेरिबा कॉन्फ्लिक्ट से सिग्नेचर तहुदब से 21 लेहौरी 40 सिदा लेमहोरिबसिना कांग्रेस लोंगी दा लेहौरे लॉर्स अदु अरगदि हौजिक लेरिबा वाफम से
constitutional point of view ngakang toga relational point of view de yeng seba he is the dominary he is the maike am ka horaga ai khoi ma padi hodam ni khoi de lupoi haib di yaro eba pulap lup ka doi adana ai ni yeng zabadi transparency question haibasida aina la idi kari no sai na kan haibasida aina khame mayam ji yabini ne khale khudam moina haira kan da public ka politics ki mari je ngasi fawda manipur da kayamu yam phazan lai khrage je hamjin hangjining say this is my government haibagi wafam si karam matam da akhoi gi public siga government si connect to base si awa ba jai khoi da dum lai raga lai khudam moina haira kan da civil society organization mam da dum ihau to lai civil society ne jo haijari makoi ju miyam represent tawe somda political party miyam ne jo makoi ju miyam represent tawe sigi marak asida miyam ko force amadi adum tongan lai lei haijaning badi aya mana ikhoi gi lam sida electoral politics ki madi gi mahau ase ikhoi hojik phawo putana phangdabra haina I chingne phangdaba chingnaba sina maram oraga ayana sai transparency question oiramba taraga di nahan nge gi kaidau leike hai wahang sini Jahi tak hai paraga jahi tak hai paraga sindai adi hai bob ko sindai lakwa. Aduga, uji tang hai pare silo hai bene yam sena. Lai pose. Adu su kidang ai Bhupendan hai do loi kakpadi nate kai no hai di maha ki zo yam serious of economic crisis ama housing live essential commodities tangkhale ibasi is urban area dre effect yam tawdi rural area dre hen taw have yaning have. Ai na lakchening badi political parties singi political leaders singi representatives singi maha ki miyam ga maga leinagadawa leifam thokba mari se masigi weakness asi leibasina maram oirakanda ngaji khudam oina minister oibasina miyam chakhotnabagi khongthang ama oiba taragadi government amate stable oiroi kari gino haidi matam leiraga rotation adum minister honga leiba ta aina masi haijari ji kari gino haiba taragadi thabak tawba haibasigi kholau thabak tawba haibasigi mahausidi minister oirasu oidrasu public image tholakani ebadum adu oragadi khudam moina hairasi hosi a minister oi hodaba MLA amaje mage fund transaction tawba ngamdaba sina mai local area development khar kumang junction re hairasi ada hojik karamba kendra khoi MLA di perfectly thabak tawge na rally chatpa appreciate tawba natragana maji haiba lai khage weakness adum leinari hairiba adu opposition party de of course kharadi effect tawba yai kai do opposition party de government gi saruk yaudabani na makoi gi all developmental thabak initiative lawum da khara awabadi thenangani adu ruling party maraktadi aina khanbada file move tawbada natragana thabak si tawge haragadi yamna ka hena apanba pinaramgani habisidi I theoretically kitang thajaba ngamde aina lakchening base political parties singi natra political leaders singi public image ai kitang haijani yes adi point public image yam phanbam changi haribo ngasi ai khoina neinari sisu kari gino haida adu public image zo ai khoi jo khunai se leibani khoi su ui hariba ai khoi jo public amane ba adana public image da yamna integrity leiba yamna phabo erdi miyamna soidana akhoi gi si akhoi gi kendra gi keno se marks minister oiba yam deserve to hai bi hosu lak podum yai natragan atoba kendra minister horok pe yai masi umba leader asi kamaina minister ohendri no haibasi organic oina haina khoi organic ai english ta ha khoi mahausana dum masigi namthaba ngamdan tholakani hairiba aina laksening base atopa point kharadana hojik leiba phibam jaina gasagi hi gi example si mai kitang leiba laingak pairiba laingak ki mapi mapa sing su khangbi bam thoi hi ji horakpa matamda moi mapa da hobani ai gi di hodri ana sem hi da haibadi di ising pulap changkani lupasu lupkani adana ngasai election ka bai matang si sidani lakadoris public trust aina hojik khwaidagi pakhatsari jing asagi hojik laiba political image se machine public ta kari mieng piri ki have si makoi lainga pairi singna khanbibra natragana party adu da lairaga party du gi mayok da lan horei ba moina su khanbibra kari gona di miyam da kari udori ge ba makoi ji marak ta yanadabani makoi ji toi phammunabani haibi image ro chat khagadi mathang gi election da karamba agenda da people da aikoina vote khomdo haiba ama lakhani sine ina thamjani se masida jida ina lakchani ge party ama yuwa na tabida political spectrum as a whole political agenda as a whole masida is develop hoji congress ki spokesperson thapi buda ayana kitang hena supplement tawning bedi kaino haida agenda setting je tawragadi phajan tawba ngamna ko hono yusini atopa amadana aina lakchani basi ngasai gi disproportionate asset ki hairasini masidi aina khanbada hoji yam immature orani si lengak sidana do mai tawi mamang lengak tana completely clean oy haibagi wafam sidi masidi legal matter oy gado male aduna masigi rom dadi ekoi politics asi bo yam ka han chingsin ba uzade
ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯎꯕꯗ ꯑꯔꯕꯤꯟ ꯀꯦꯖ꯭ꯔꯤꯋꯥꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯁꯤ एंटायर करप्शन की इशू से पोलखीबने है अदो महा की मतमदा महा के गवर्नमेंट की स्कूल सिंग से 99% पास रिजल्ट ले रहे ना ngasi akoi tari awon ba delhi di yam awon ba lak leikhrabani hai basini adana aina ngasai developmental questions da la akanda ina thamjani ja aina ngasai hai wafum sine loi na koi nan thamakanda ai khoi khunai si mioi ama oina khunai si gi bacha ama oina ai gi magi party wa loi tokrakanda developmental dimension si da hojik laiba global economic slowdown laiba India economic slowdown laiba maji Amit Shah na honorable home minister jina ngarang nahan si India today da keno to matamda interview lo matamda mana sumai hai economic slowdown ji all over world gi ni aduna India ji slowdown laibini hai haijabadi India yi economy gi slowdown oire tapthare hai baza BJP gi officially yar ba statement amane ba aroi bada aina thamjaning ba sa ngasai gi Congress spokesperson hai bi ba horamba Manipur se lok ayukta chanaraba lamamani sige commissioner su leirabani adu aragadi sige ngasai transparency questions di I think lok ayukta ne he na matik chaina khali makoina paikhat natraga makoina masigi wafam ji handle tawgado ni handle masi dang haijage bakoi basin marakta transparency like have start so di yaro have ni adu which there is public image da like ba zaru bidro laksage bakoi ge development questions di yaw dre bakoi charges adu mamanga to ba leaders into have wafam su adu ba public ki interest da hai tare the development questions da khara hena lack khara hena so thaba mali kari have ni so da तौरई बा इरांग सी थेंखांग के आरक तौखरबने तबु सोइद मयान पब्लिक न उरी बसी पावर पाम्बा अदुग हानगी मिनिस्टर सिंग सी हुजिक लेरि पा हानगी मिनिस्टर सिंग सी मोगी मागी अथॉरिटेरियन ओइद्र मसा के सेल्फ सेंट्रिक ओइद्र मयाम की खन दबा गवर्नमेंट न मोइन उरब्रा करी हाबिनी सोइद जरब्रा ai mamang su thamjabaduni tasengna haragadi masi moi ibung monung ge wafam ni da ibung monung ge wafam ji ji pa to ko ji kara masing ya ba ni ibung manung ge wafam moi da kya kana di pam potes maina khoi da khanna ne da ba khop to moi ma ha ka de ko ibung manung ge wafam ne adu ba pan thok lai mi kai upai le assembly boycott to khale hotel da kem to khale chief minister chatlaga theme pau thok lai sara sale adu masi public issue oi aduna zai aina hajeni budi sini da mamang da khoi na taja ba se मंत्री अमा ओइब तारगदी मागी खुद एमएलए खरदी सोइदन लेबो माले मागी खुद एमएलए खर लेबा है करम जाम ओइदेनो अत आई हाइजर के अरे मंत्री ओये कार माय खुद एमएलए एमसु लेतो मा मंत्री ओये का हाइरतना कायदा हाइबो हाइबदी आई मंत्री ओइ तारगदी आईगी एमएलए खरा आईगी बेक्ति एमएलए खरा लेगा दौने आई मंत्री ओइ तारदी आईबु सगतपा आईगी हाइब ताबा आईगी एमएलए खरा दि लेगा दौने मोई पेलन दबाई से मधु की टाइट इसना आई लोई दौने आई मंत्री ओइ तारदी ngam tok putha du pai ke su leiti se tin ai ha jeni ko ana haujik lei ba minister sing je magi MLA kyam le ye ai hang ni e som da yang ram tarama par thole mayam na kutak mayam mi pum khudi ban haina bofam ni oje ozaro bindro habi do mantri magi back to MLA kya le ke kya le ke haujik tarama par thok le e ba tarama par le se sign to ri se adu odi mantri sing je MLA am ta lei ta ba ma khata mati ore lei bagi amata thungdre ba am ure ba adu ga sidi koi ne chat pa yar ro ba upai leite hojik moi na hore ise masina maram mamai thang da moi si yam extreme moi step of galoruk tra ba game sahi manga chat number tak tu jari po ne very interesting maduna maram orga ai koi public te su anau gamen bagi mau tangan bagi mau tatang phang mo na tabida PR gi sasu no ga su saba thungda na phang bu su yari po ne ba aduna masidi manung gi moi ibung manung gi pot se moi ibung manung na karamba phibam dan losin ga de ge do phajana khanar ga phajana losin gi matung da amona masi wa tok se mapan tholak ta ba ai jeni se chu masi mapan da matung da mo pan thon bir ta ba moi manung da dum losin na ba khoi theng nei ba sahi 35 gi congress SPF government gi matam da khoi theng na gi ba leite ba okay sindaba Delhi da kem to ba khopa tawi adu kuina tawde adu losin na gi pone kya ko de basida sahi ani makhai sida irang si matang chief minister silo mo haire center na phaigak phaina lei khra male chief minister gai lei khreng khali bilere silo sinja put natam dina pere silo ge boksin sinja ba na te ba adu
ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯜꯂꯦꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯔꯥꯡꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯕ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯑꯦꯝ ꯑꯦꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯑꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ 12 ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔ ꯗꯤꯄꯨꯇꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯌꯥꯔꯃꯦꯟ ꯈꯔ ꯃꯣꯏꯈꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯑꯇꯩ ꯐꯝ ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯅꯛꯄꯥꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯅꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯌꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯅꯅꯣꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯦꯝ ꯑꯦꯜ ꯑꯦꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯣꯕꯖꯥꯔꯚꯔ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯑꯖय ꯂꯩꯔꯦ ꯖꯃꯋꯥꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯌꯥꯅꯕꯗꯨ ꯐꯩ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ओके ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ यामना ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ पब्लिक की असिगुम्बसे पब्लिक ते याम तुयन ताहन बसिसु पब्लिक नसु गवर्नमेंट से थाजबगी चांदो तौबसे थेंगांग कैरेक्ट तौबसे याम फजब वहम नति पब्लिक डोमेन द पुखलपसे याम नुंगाइते ताबद नुंगाइते हाबनी तौबीगनो हाबनी बरासिना लेबियु हाबनी सेम किनाबदा ओजा कनोदा भूपेंद्र लाक्सगे संसाई ओजा नोनी हाबिबा क्वेश्चन खरा कनो खरदा हाइतारे मा रिएक्शन हाइतारे पब्लिक इमेज सी याम सोए याम नुंगाइते ओजा रोबिन हाबिनी सुमाइ सुम तौबसे याम नुंगाइत्रे विथ अदुगा डेवलपमेंट की याम असौबा कनो मसु बिग क्वेश्चन मनी इंडिया की ओइनसु लेरबनिना हाइदी मसामंगना इंडिया गवर्नमेंट मसाना इकोनॉमी डाउन तो याई इंडिया सुन डाउन तो है दुनी अदुबु डाउन तो बजि फगनबे मसाकुदी होनबमदि थोई अदु मसिना तो बहम दो खरकांदा साकी पॉलिटिकल वाइज ओइने येंग नत कांग्रेस न मांगा तोरंबा अदुगा हजिकी बीजेपी लेड गवर्नमेंट खरा हेना तौदि हाइबगे अदु चार्जेस तु नतबा ओवरऑल येंग मतमदा मनुंगी लालौ मनुंगी ममांगदा मखोइना याम डिसिडेंट का हाइबस याम पामदबा तामदि ओइबा अदुबु दैट इज टाइम ऑफ डिसिडेंट ने अदो स्वाइदा खोगी मसामकी सेल्फ इंटरेस्ट मिनिस्टर से सेल्फ सेंट्रिक ओइबा वाफम रोम चक्रबरा अखोइना हाइबा ताबीदे हाइबा क्वेश्चन सी अमरोम हाइरगदी मरकता पाउ फाउनद्रे अखोगी केनो अखोइ चाकथुंग फंगद्रे हाइबा सब माने करि हाइबिनि स्वाइदा मदुई मतांगदो लाक्ट्रिङैदा अइना थम्जनिङबदि कांग्रेसना सही 35 पालंबा अखोगी हानेगी मुख्यमंत्री ओबिरंबा श्री कोई पावंग ओकरम इबोबी सिंह अदुगा लोइना लोइना डॉक्टर मनमोहन सिंह की प्राइम मिनिस्टर महान ओबिरंबा यूपी 1 अमसुंग 2 दा हजिक लेरिबा बीजेपी मोदी सरकार असिना असुगी मतिक चार्जेस मयाम अमा थांगलै 2G स्कीम ओइगेरा अदुगा कोर्टना मसिगी मतांगदा कन्विक अमत तौगिदना लोइनाबा अखोगी इक्विट लोइनाबा तौगी डी राजा हजिक मा मसामा एमपी ओइदना लेरि तमिलनाडुदगी मतमनुगी टेलीकॉम मिनिस्टर यूपीए की कइमोमो ओइरमे कोई पार्ट ऑफ दी यूपीए हजिक हजिक लेइबसी अखोई ngarang nahan da CBI na रेड तौरे अदो मोइना तौखलैबा चार्जेस सिंगदुदा disproportionate asset की केस अमत याउद्री बजिपु ngasi bokuda कांग्रेस ना सही 35 पालंबसिदा कांग्रेस के शासन सिदा सिगुम्बा करप्शन चार्ज तौवी हाइबगी कन्विक्ट तौबा एमएलए अमत लेत्रीबा अदुना खोई सही 35 पालंबसे असिंगमति क्लीन ओय हाइबसे क्लीन ओय दियदुदी बीजेपी ना हायरगा मदु चना याब नति कनावम हायरगा को ना हायरगा दबनेबा कन्विक्ट तौग्रे देयरफॉर ही हैज टू बी पनिश्ड और शी हैज टू बी पनिश्ड हाइदना अदुना अखोइना येंगदौरिबसे ngasi moina charges mayam hapchanabo honari CBI रेड तौ असोमदा केएफ की प्रोटेस्ट करना तौरिंगा दा सोमना CBI रेड ता हनगुगुम्बा मोइना तौरिबा सिगुम्बा पॉलिटिकल वेंडेटा से मसी भारत की खुदिंगमक थोखरबा मसिगुम्बा मोदी सरकार ने अदुरा मसिगी मतांग सिदा अखोइना हाजनिंगबदी हौजिक लैरिबसे कांग्रेस की मतमनि सरकार अदुगा हौजिक की बीजेपी की सरकार सिगदी कंपैरिजन तौबरी यारोय मरमदी कांग्रेस की मतम अदुददी कनागुम कांग्रेस एमएलए अमतना थोगलागा कांग्रेस के चीफ मिनिस्टर ओबिरंबसरी इबोबिदो मदुगी मथक्ता करप्शन चार्जेस नत्रका कांग्रेस की मतम की कांग्रेस मिनिस्टर अमना कांग्रेस के चीफ मिनिस्टर ओबिरंबसरी इबोबी सिंह होदा सीना सी चार्जेस तरो मे हाइबसे हाई खिब लेथि प्राइवेटली एंड पब्लिकली मसीने ब खेनरिसे अदुना पब्लिक इमेज हाइबसे लाकांदा मसीदा दुम खंगेबा प्रजा मयामने येंगबियु प्रजा मयामगी मांगदा तादना लेरिबनी श्री मतमदुगी ओक्रम इबोबी सिंह मणिपुर की मुख्यमंत्री हजी ओइरिबा मुख्यमंत्री मतमदुगी खोगी कांग्रेस की सरकार पाइमिनरंबा कांग्रेस की मिनिस्टर सिंह अदुगा हजी लेरिबा मसिगुम्बा सरकार पाइरिबा मिनिस्टर सिंह सिगी मरक्ते खेनबसे मसिगी कंपैरिजन से पब्लिक मयामनसु उरिबा अदुगा मु अखोइना येंगदौरिबसे पावर हंग्री से अखोइना कनानो मंत्री ओइजगी हाइरिबा सिंह खक्तुना पावर हंग्री ने हाइरगदी मदुदी illogical oigani haina I hygienic maramdi mantri ki pat phammiba mayamduna mantri thadu u yadaba sibu power hungry natti haiga dori bra haiba maramdi mantri haiba chief minister haiba pradhan mantri haiba sidi
masidi aigi permanent position natte masidi political compulsion political consideration matamamada UPA sarkar paiba matamda Srimati Sonia Gandhi ji na koina mantri piba matamda on varieties of issue regional oigera religious oigera social oigera SC ST background oigera women background baduga liaga mayam mamangda camping tauba media da haibase masi amata leikide masini BJP ki sarkar hojik leibuga matam madu ki chahi tranga leiba congress ke khenai base masidani public image se congress ke BJP ke di public image ada leire hanaki government si si tamjani yam ne habni ozadoni laksanam ki hai wafam sini public image je duni hana 15 years government congress ki stable government lai matamda hojik lai riba sumaina demand tawdi congress ki government manungda singbai cracking oiba system se laite power hungry wafam laite atopa akoi leader sing yam matik saba leader amo ina yam fazana solve tawgi habani hadaki term sigi hadaki government sina mamangi government sing dagi yam tamjani ngai mayam le habni kari habini soida yan han bada akoi khoji congress spokesperson haibeduda khane ningai ofum khare yauri ado madu haidring da mamangi leiba government do UPA government congress ki do ko UPA government gi manipur gi congress ki strength duga hojik leiba BJP strength ji khenai aduna political gi oiba unfolding oiba political situation ji khenai gani khudam mona hare kan da mamangi congress ki ruling government congress led government UPA government ji congress ki majority lai aduga atopa party allied party sing kha yarok khatani ado ngasi gi government asidi fully coalition yam ka henba coalition amani haiba tare aduna aina ngasai gi factual ground 2002 da di congress na majority oiba coalition government matungi government ne haije ani second term gi do ado aina laksai ding ngasai gi masira marai thodong kaim laite tawbadabu akoina thamni wafam di kari no haiba kanda ngasai gi imung manugi wafam di oidre haibadum di ko panel sing ni yana mali of course madi manam di public level la kre hariba aduga topam na masira thodona in ka disagreement laifam di thokte adu ba in kambada aikoi congress government di yam transparent oi adu si government si transparent oi di haiba debate rei changsin jaroi kai no da madu di ai competent oi di ne khale kai no da public knows it very well yes aduga khodamoina thabin khang changbi matang do oro recruitment gi oro mayam sigi wari yam leiri wari hariba ado hojik se legal oiba case khara su leiba male aina lakchening badi adu wa loi to kanda political party masen ngangna ba sidi adum tongan ba maha omlei tongan ba logic am slei ado aikoi di academic point of view dagi nei nezabadi aikoi ni yeng kadori sidi kari no haida political issue ase political oibra haibisini khudamani issue je public na consider toba ya ba issue oibra sine adu of course hana paira maminu su pham thado ya da ba hojik paining ba sing su pham paining ba se power ki question am yauti haibdu di ani makki mai ke degi akoi haiba yaroi power question yawi chumi adumadi tawdabu maside da hana paira ma kaung di power pam di haibde haigidi first aduga atopa madana hojik lai wafum ji thengkhang kya da sumaina amaga sum party manung da sum manadaba ji utpasina political stability kai di kai thoi development agenda mangi kudumona harganda ministers mane mathaloi shale ne aduna cabinet phamaga chakot thrang wari sanagadra natna akoi masin appeasing tawnagadra haibaji appeasing tawnabda chakhrane higher developmental agenda ni ngasai na haude haijari se aduna ai khoina laksening basing ngasai manipur gi issue je ko ya mana koi isana wo handle tawang amaktrabani party system gi leiba patterns kudumana congress ki matamda so anything thoku matamda kudumoina harganda delhi yau dobiyati ngasi gi lenga ki film je party ki any decision lo the center lo in depend to bani masidi ani makna lo yana gane ne khale maram di man india party system ji high command completely dominate to okay aduna aina tension lak pada hining base ngasi laiba dissident sing si masina laiba government ki crisis amadi thoe siradi ai seida koi kanam den yen ni oido mandre there is a real crisis happening ani shubada masi crisis si good sign amanati government may collapse anytime it is possible adubo masi haiba sideda akoi micham amana miyam amana pamli bodi kari no haidi ai khoi ki ngasai ki developmental hai congress spokesperson haiba local area da hoji wariba adu de kamai address to bodu haiba same questions in aina hoji ki power struggle sire hangis how you have to be accountable maran di public leader ni haibi di mayam na public leader ni mayam elect to biki bani adu elected oiraba miyo sin electors sindugi interest ta thabak si tawna bui damdi agenda ji puthopam thoi sin maroi na ja robino loisal ko sida hai tare hojiki failure of development agenda mayam sumaina irang lai mai imung sirang mahi langa pani na mayang yo khan mangam dre ha question si ba big question mayam da public ta dum masigi ka yam hai tare maduki understanding am di leram gani mayam na sumaina
ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯇꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯅꯟꯁꯦꯟꯁ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯀꯤ ꯀꯟꯁꯤꯗꯔꯦꯁꯟꯁꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯟꯊꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯕ꯭ꯂꯞꯃꯦꯟ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯣꯚꯔꯑꯣꯜ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯣꯅꯤꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯇꯥꯏꯝ ꯀꯣꯂꯥꯞꯁ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯃꯦꯟꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕꯗꯨ ꯊꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯔꯥꯏꯠꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ BJP ꯒꯃꯦꯟꯇ ꯍꯥꯏꯗꯤ BJP ꯂꯦꯠ ꯒꯃꯦꯟ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯍꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯊꯪꯒꯤ 2022ꯒꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯨꯜ ꯃꯦꯖꯣꯔꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯔꯤꯁꯕꯜ ꯇꯧꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯥꯔꯖꯦꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯐꯨꯜꯐꯤꯜ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯚꯔꯑꯣꯜ ꯌꯦꯡꯀꯥꯟꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯆꯨꯝꯃꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯗꯨꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯦꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯀꯗꯥꯏꯐꯥꯎꯗ ꯃꯗꯨ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯅ ꯃꯗꯨꯐꯥꯎꯗ ꯑꯦꯁꯨꯔꯦꯟꯁ ꯄꯤꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯇ ꯊꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ 19ꯅꯤ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯜꯂꯕꯗ 19 ꯈꯛꯇꯅꯤ 9 ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣꯔꯤ ꯐꯪꯉꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯁꯄ꯭ꯂꯥꯏꯗ ꯇꯣꯞ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯣꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯊꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯅꯤ ꯀꯤꯂꯣ 10 ꯄꯤꯌꯣ ꯀꯤꯂꯣ ꯄꯤ ꯇꯣꯞ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯄꯤꯁꯇꯣꯜ ꯑꯃꯒꯗꯤ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯞꯄꯠꯇꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯞꯄꯠꯇꯦ ꯋꯥꯡꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯥꯟꯗ 2-3 ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤꯃꯥꯟꯅꯦꯕ something better than nothing ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯣꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯗꯣ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ 4ꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯇꯧꯔꯤꯑꯕ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯌꯥꯎꯔꯤꯑꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ 4 ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯑꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯅꯦꯒꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ 3-4ꯗꯣ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ Demand is demand. ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯏꯁ ꯗꯤꯃꯥꯟꯅꯦꯕ ꯑꯗ ꯌꯥꯝ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯁꯤ ꯂꯣꯏ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯐꯥꯎ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯡꯁꯨ ꯊꯝꯕꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯣꯅꯤꯁꯨ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ BJP ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯔꯥꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯖꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗ ꯃꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯅꯗꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯇꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯐꯖꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯅꯔꯒ ꯂꯩꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯦ Okay, that is not a good sign of democracy. That is not a good sign of politics. Haibani, sumai thikha kara to basi public interest am so yam nungai te public te yam nungai tapa ba dum laire haibatu ni adana madu yari ngai tohon biganu yam mara tam to biyo to power hungry we bigi thapu to biranu mayam da piriba mayam BJP led government matam da pi ba hobadi pi ba SOS mayam do fulfill ha praja nungai na leiba aduga leiba bagi interest da state bagi interest da mayam gi praja gi wakhalun khan basina self centric oiba masagi power हेना साउथोना बहोना बगी महुत्ता पब्लिक ते हेना एम्फेसिस पीरगा लाइक मागी असेंबली कॉन्स्टिट्यूशन लेबर प्रजासिन हेना एम्फेसिस पीरगा हेना साउखोना बा माई ओनसन से हाइबदरी मयाम थबी याम नुंगाई जई ngasi गेस्ट सिंग ओजार रिबम रविंद्र अदगा ओजार आबम नोनी अमदी निगम भूपेंदा ngasi की डिमांड फॉर रिसर्फेसिंग हाइबा एजे तोगान बा ओपिनियन सिंग फोदो पितुना मयाम ना बहुम फान मनुना बापु भाबन द गेस्ट होम पु थागा बहु से लेन ngasi ओयति मनुनी थरम से तांग तीन सरे मयाम पुनः परे गोइना खुलसे